ya. Nice. Well, before we start our lesson, let's say basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, teman-teman, saya izin share screen. Ya, sudahkah terlihat di sana? Udah. Nice, very good. Yes, setelah berbasmalah, ya, okay, I will give you an information. Teman-teman, hari ini masuklah kita ke modul 6. Modul 6 yaitu tentang judulnya, kalau teman-teman lihat di bukunya, judulnya yaitu Thank, It's Helpful. Kenapa? Thank, It's Helpful. Terima kasih, ini membantu gitu ya. It's helpful. Well, kita lihat dulu informasinya ya, iklan dulu sejenak. English Learning Information. First of all, pertama-tama saya ucapkan thank you for coming. Terima kasih sudah hadir ya. And after that, learning English or learning time is after Maghrib at 18:30. Belajarnya kita always 10:30. Lebih selalu 18:30 setelah Maghrib. Number three, the video should be on since the learning English started. Teman, pastikan videonya on, teman-teman. Biar enak bisa lihat satu sama lain. Ya, khawatir ternyata saya ngomong sendirian, gitu ya. Enggak ya. Merdeka. Merdeka. Nice. And the students are permitted if they cannot join the class. Teman-teman sibuk nih, ya. Maaf, Mister lagi OTW. Maaf, Mister lagi bertebaran di muka bumi. Never mind, it's okay, nggak apa. Lanjutkan ya. Yang sibuk, teruskan. Jadi fokus dulu di sana ya. Kenapa? Kenapa diizinkan? Ya, karena ini PKBM Azeitun. Ya, dan belajarnya bahasa Inggris ini spesial pakai telur. Kenapa? The learning process is recorded and uploaded by YouTube. Ya, teman-teman, belajar bahasa Inggrisnya direkam lalu diupload ke YouTube. Buat apa, Mister? Oke. Okay. Untuk sahabat-sahabat kita yang sibuk, yang belum sempat masuk, yang mungkin waktunya belum pas ya. Nah, terekam teman-teman bisa melihat kapanpun, gitu ya. Oke, okay. Dan kita harus memanfaatkan teknologi, teman-teman, ya. Nah, ini teknologinya harus sudah kita gunakan. Lalu, the student should give comments below in YouTube. Wah, ini dia. Ya, teman-teman mendapatkan nilai tambah, teman-teman diminta melihat rekaman video YouTube-nya. Jadi untuk mengingat kembali, saya katakan kita sudah tidak muda lagi, teman-teman. Sudah tidak muda lagi. Jadi perlu diingatkan lagi, lihat lagi gitu ya. Nah, yang menarik, you have to write the comments below. Tulis komentarnya. Komentar apa? Boleh tentang materi, boleh tentang koreksi, ya, the way I teach English, ya, cara mungkin saya ngajar English, boleh dikoreksi, dikomentarin. Lalu, before the class finish, the students screenshot the phone. Nah, ini. Pastikan teman-teman sebelum berakhir, screenshot ya. Untuk apa tanda teman-teman hadir. Setelah itu screenshotnya, send the screenshot to WA, to my WA directly, langsung dikirim ke saya gitu ya, WA-nya apa namanya, screenshotannya bahwa saya teman-teman hadir dengan menuliskan nama PKBM ABC ya, C berapa atau B berapa, lalu tinggal di mana. Contoh misalnya Edwin Komaria C1 ya, lalu Jakarta seperti itu ya. Oke, dan itu commercial break, iklan ya teman-teman ya, seperti itu. Intinya saya I'm so happy to be with you. Saya senang banget bisa ketemu lagi dengan teman-teman ya. Well, you know what? Hari ini materi kita yaitu tentang models.
anyone can share about models. Siapa tahu tentang apa arti models, teman-teman? Modal. Models. Siapa bisa jawab apa Modal. itu model? Lagi modal. Modal, ya. Modal. Tepat sekali. Ini berkaitan dengan modal, ya. Ya, you know what? Salah, When nggak we usah want sesuai. to do something, when we want to reach something, we need models. Jika kita ingin melakukan sesuatu, menginginkan sesuatu, atau menggapai sesuatu, ya, we need modal. We need modal. Aku masih Dalam cuti. bahasanya apa itu modal? Nah, langsung Udah saja. cuti. Oh, jadinya ke situ, Mister. Oke ya. Apa sih modal Lu, itu? Ini dia. Dan apa saja kata-kata modal itu? Kita lihat ya, teman-teman. kedeng itu. Ini dia. Kedeng. The main models, teman-teman. Main models. Jadi models inti. Apa saja itu? Ya, models inti. Kita lihat ya. Ilustrasinya mungkin kalau kita mau jualan perlu modal, gitu ya. Mau berbisnis perlu modal. Nah, tapi bukan kaitan dengan itu ya. Nah, kalau kita ingin mengata-ngatakan, mengucapkan sesuatu, kita harus tahu. Nah, yang penting, yang menarik adalah modelsnya ada beberapa macam, teman-teman. Ada main models, ya. Model intinya ada berapa? One, two, three, four, five. Ya, kita lihat dari awal shall, gitu ya. Shall pertama, lalu pada saat dibuatkan lampau, jadinya should, teman-teman. Lalu yang kedua, will, pada saat dibuat lampau, jadi would. Nah, can, bilang jadi could. Must, jadi must tetap. May, jadi may. Nah, ini artinya apa sih, teman-teman? Iya, kurang lebih ini mirip tapi tak sama gitu ya teman-teman ya. Shall, should. Kalau harus diartikan should itu kurang lebih seharusnya gitu ya. Will, akan. Will, would itu akan. Dan tergantung kalimat selanjutnya. Would maukah bisa atau will itu akan intinya. Lalu can atau could itu bisa teman-teman. Bisa. Must itu harus. Ya, harus itu harusan yang wajib gitu ya. Kalau tidak dilaksanakan ada konsekuensi. May itu mungkin atau might. Nah, tentunya teman-teman udah tahu ya arah model sini kalimatnya bagaimana. Saya mau mengatakan apa. Berarti tergantung dari model sini. Tergantung kita mau memberikan pesan apa kepada lawan bicara kita gitu ya. Now let's see here. Contohnya seperti apa, Mister? Let's see. Nah, karena kita belajar ya, atau kita ingin menggapai sesuatu, ini ada proof of teman-teman. It is never too late. Miss Arning sih. Bantu baca yuk. Dibaca, Mister. Kenapa? It, dibaca. Oke, dibaca betul. It is never too late to be what you might have been. Mantap. Good job. So work Sebelahnya? hard. You shall work hard. Oke, good job. Nice, thank you. Nah, maksudnya apa ini kata-kata ini? Nah, ini ada hubung kaitnya sama model tadi. Ada kata-kata might di sini ya. Might. Lalu yang di sini ada should. Nah, ya kalau kita review kembali mundur sedikit ya, ada might nih, might menjadi might. Lalu ada should di sini, gitu ya, ada should. Maksudnya apa artinya? Oke kita pahami ya teman-teman. It is never too late to be what you might have been. It is never too late. Enggak ada kata terlalu terlambat. Nah, untuk apa? To be what you might have been. Untuk to be what you might have been. Untuk sesuatu yang Anda ingin dapati, ingin gapai, ingin raih. Nah, gitu ya. Nah, jadi nggak ada kata terlalu terlambat. Kalau kita apa namanya kaitan dengan belajar ya, kita kan pembelajar hebat ya, Ada usia ular. tidak muda ya. Nah, ini kaitan dengan pelajaran atau edukasi. It is never too late. Nggak ada kata terlambat ya untuk mendapatkan satu pendidikan yang baik. Nah, gitu kurang lebih ya.
Jadi it is never too late to be what you might have been. Apa kuncinya teman-teman? You should work hard. Anda should Oh, seharusnya saya jagoan lu batuk bae lu kalau masih gemuk. ya. Anda seharusnya kerja keras. Oke, gitu ya. Ya, should work hard atau should work smart bisa ya, kerja cerdas. Nah, ini kaitan dengan models kita teman-teman yang ada di buku kita. Oke, teman-teman pasti tahu ya, ini aktor ternama. Dia terkenal di film Titanic, gitu ya. Siapa dia? Anyone know? Siapa tahu? Leonardo DiCaprio. DiCaprio, gitu ya. Leonardo DiCaprio. Yes, Leonardo DiCaprio. Siapa ini? Pemain apa dia ini? Film apa? Ada yang anyone knows? Titanic. Titanic, very good ya. Wow, nice. Nah, yang menarik si Leonardo ini bilang begini, when you see your students, put the model verbs in the right place. Nah, ini maksudnya gimana, Mister? Jadi when you see your student, jadi sewaktu, you see, ketemu, see itu melihat, artinya ketemu. Pada saat Anda ketemu your students ya, murid Anda, nah, gitu ya. Lalu put the model verbs, letakkan model verbs. Nah, model verbs tadi tuh ya, main models gitu ya, in the right place, di tempat yang tepat. Nah, maksudnya apa ini? Jadi pada saat kita mau ketemu siswa kita, pastikan menggunakan model yang tepat. Nah, kan tadi ada seharusnya, harus, ya kan, apa mungkin, ya akan. Nah, itu kalau ketemu murid, memang sebaiknya diedit kata-katanya. Dan ternyata nggak hanya berlaku pada saat si guru ketemu murid, teman-teman. Nah, ketemu suami, ketemu istri, ketemu bos, ya karyawan. Nah, jadi apa? When you see your boss, oke, when you see your husband, ya kan? When you see your wife, oke, pada saat Anda ketemu istri, ketemu suami, ketemu bos, put the modal verbs in the right place. Letakkan model yang tepat sehingga komunikasinya bisa cair, komunikasinya bisa klop gitu ya, teman-teman. Kadang kita terlalu to the point, ya bahasanya tidak memakai empati, jadinya kadang ya something like that. Ya, ini contoh ya. Jadi put the modal verbs in the right place. Jadi letakkan kata modusnya itu diletakkan yang tepat ya, di kalimat yang tepat. Oke, ini dia teman-teman contohnya pada saat kita ketemu orang tua, ya, kan harus sopan ya bahasanya. Tak hanya sopan, tutur katanya, ekspresinya. Nah, kalimatnya juga harusnya sopan. Teman-teman udah print ya bukunya? Nah, ini kutipan yang ada di buku kita, teman-teman. Kita ikuti bareng-bareng setelah saya baru, teman-teman. Excuse me, bareng-bareng. Excuse me. I lost my wallet. I lost my wallet. What should I supposed to do? Ya. Lalu si young boy bilang apa? Oh, I'm sorry to hear that, sir. Bareng-bareng. Oh, I'm sorry. Ya. Police office. Oke, good. Lanjut yang bawahnya. That's right. Thank you, young man. Bareng-bareng. Thank you, your Okay. And why don't you go there with me right now? miring. Oke, lalu yang bawahnya. You're welcome. That's a good idea. Oh, Okay, I will go with you. okay. I will go with you. Very good. Nah, jadi si young man ini, kakek tua ini ya, excuse me, I lost my wallet. Maaf, saya kehilangan dompet ya. What should I supposed to do? Apa yang seharusnya saya lakukan, gitu ya. Kalau kata young man-nya, oh I'm sorry to hear that. Oh, ya Allah, kasihan banget sih Pak. Ah, gitu bahasanya. I think you should go to the police office.
I think saya pikir you should go. Anda seharusnya ya kakek ini seharusnya go to the police office ke kantor polisi. Lalu that's right, thank you young man. Oh betul sekali, terima kasih anak muda. And why don't you go there with me right now? Kenapa enggak sama Anda aja, sama kamu aja kesananya sekarang? Nah, kata si anak muda, you're welcome, that's a good idea. Oke, sama-sama, ide bagus. Oke, I will go with you. Boleh teman-teman tahu di mana modelsnya di sini? Ada apa aja? Models yang tadi? Should. Should, very good. Lalu ini juga dibilang, oh you should go, Anda seharusnya. Gitu ya. Well, sekarang saya jadi si kakek, teman-teman jadi anak mudanya. Oke ya. Excuse me, I lost my wallet. What should I supposed to do? Bareng-bareng? I'm sorry to help. The head Why why you go to the police office? Very good. That's right. Thank you, young man. And why don't you go there with me right now? you may Come. okay, but I I go with you. Oke, very good. Nice. Keren-keren. Teman-teman udah tahu ya, moto untuk bisa cepat bisa menguasai bahasa ada 3P. Practice, practice, practice. Latihan, latihan, latihan. Nah ini teman-teman waktunya Belum dikasih makan, ya, Dun. supaya lidahnya lancar. Oke, lanjut. Nah, ini juga ada di buku kita, teman-teman. Kalau teman-teman sudah ngeprint pasti tahu. Oke, bareng-bareng teman-teman. Hello Ani, I heard that you need some money to pay your debt. Bareng-bareng. Hello, honey. I have You need some you money to pay your debt. Good. Nah, yang menanya nanya ke perempuannya lalu, yes, and I'm a jobless. What should I do? Do you any suggestion? yes, I Bareng-bareng. am jobless. Which should I do? Do you answer first? Oke, good. Lanjut. How about being a manager? How to How about being a manager? Very good. So, I need a I need manager for my new branch in Surabaya. A manager for me for me in Very Surabaya. good. Sounds good. Okay, I accept your suggestion. I will be your manager. Thanks a lot. how good Sounds good. Okay, and manager your work. Yes. Okay. I will suggestion. your manager. I Thanks a will lot. be your manager. Thanks. I love. Very good. Nice. I'm sure that you will be able to pay your debt right away. I am sure that your your debit rings away. Okay, good job. Nice. Thank you. Si cowok bilang begini, hello Ani, I heard that you need some money to pay your debt. Ani, saya dengar Anda perlu uang untuk membayar hutang. Nah, lalu kata Ani, yes, I'm a jobless. Betul, saya pengangguran. Nah, what should I do? Apa yang seharusnya saya lakukan? Do you any suggestion? Ada saran? Ya. Lalu kata cowoknya, how about being a manager? Bagaimana kalau jadi manager? Ya, I need manager. Saya butuh manager for my new branch untuk cabang baru saya in Surabaya di Surabaya. Sounds good. Oh, terdengar bagus katanya ya. Oke, I accept your suggestion. I'll be your manager. Thanks a lot. Saya terima tawarannya. I will be. Di situ ada will, ya. Will itu akan. Saya akan menjadi manajer Anda. Thanks a lot gitu ya. Oh, I'm sure that you will be. Nah, saya yakin you will be. Anda akan. Nah, Anda akan to pay your debt right away. Anda akan membayar utang-utang Anda. Oke, setelah bekerja ya. Nah, yang menarik ini juga latihan teman-teman. Saya akan jadi cowoknya, teman-teman jadi ceweknya bareng-bareng ya. Hello Ani, I heard that you need some money to pay your debt. Bareng Aninya. hello What I you answer to pay debt?
Yeah. job. How But about so being I a manager? I need a manager for my new branch in Surabaya. Sounds good. Okay. good. That's good. Okay, Good. I I assess it. I will Suggestion. be I will be your manager. Thank you. I I'm sure that you will be able to pay your debt right away. Oke, good job ya. Teman-teman, ini juga teman-teman pahami ya, di print itu bukunya nanti dilatih ya. Dengan siapa latihnya? Boleh dengan suami, dengan istri boleh ya. Dengan anak juga boleh. Well, nah ini contoh teman-teman. Saya buat videonya ini beberapa tahun lalu biar teman-teman Digantungan yang tahu gede. contohnya. Kita lihat ya, teman. Dot. Yang gede nih, ini basah jaketnya. sure that you will able to pay your debt right away. Iklan dulu teman-teman. Mana sih gantungannya? Kamu jangan nyalain ini. Itu HP dulu ini udah kuat lagi meeting tuh. Bahasa ini gantungan. Oh, ya. Gak ada suaranya, Be. Oh, kurang keras ya? Iya. Iya. oh Besok sebentar. Ya, ini ternyata suaranya kurang keras, teman-teman. Gampang tuh. Di situ tuh di tengah. Yang ini nih. Masa nih? Kemana tuh? Di situ tadi tambang biar nggak kena hujan. Intinya dia sedang mempraktekkan eh, Sure that you will able to pay your debt right away. mempraktekkan teks yang tadi, teman-teman. Nah, ini. Jadi teman-teman nanti latihan berdua sama suami, istri, anak gitu ya. Nah, yang lainnya, yang satunya ya, teman-teman. Kita lihat. If I heard that you need some money to pay your debt. Yes. But being manager for my new branch, I need a manager for my new branch in Surabaya. Okay, I accept the invitation. I'll be your boss. I'm sure that you will be able to pay your debt right away. Yes, ini dibuat saat COVID, jadi masih pakai masker, teman-teman. Ya, ini ilustrasi contoh di mana dia berdialog gitu ya, teman-teman. Nah, satu lagi. Okay. Right away.
Ya, oke. Nah, ini dia teman-teman. Ada satu conversation lagi bareng-bareng teman-teman ya. You look tired, Nana. Bareng-bareng. You look tired, Nana. What have you done? What have you What done? have you done? Okay. I have so many work to do, I have Many works to do. and I need to take rest. and I need I need to take a rest. Do you have any suggestion for me? Do Do you you have have suggestion for me? How about going to a new Japanese restaurant? How about how do I know? to Japanese restaurant? I think it's not a good idea. It's not Not a good a good idea. idea. I don't like Japanese food. I don't like Japanese food. Oh, I'm sorry. Maybe another restaurant. Sorry, my baby. I'm Another sorry, maybe restaurant. another Ya, si yang restaurant. men-nya ngajakin yang perempuannya untuk apa namanya? Apa namanya ya? Terlihat ini kan kalau ditarik diri Melihat seret. Anda lelah ya, Nana. What have you done? Udah ngapain aja? I have so many works lah. Saya banyak kerjaan. I need to take rest. Saya butuh istirahat. Do you have any suggestion? Ada saran? Ya. How about going to a new Japanese restaurant? Jalan ke restoran Jepang. Nah, I think it's not a good idea. Nggak ide yang bagus. Bukan ide yang bagus. I don't like Japanese. Saya nggak suka. Oh, I'm sorry. Maybe another restaurant. Ya, sebaiknya restoran yang lain. Ah, ini juga boleh dipahami ya teman-teman. apa ya? Ya, Nah, teman-teman, ter kita belajar apa sih di apa sini? ya? Nah, kalau di dalam modul kita ya, ini ada asking suggestion, giving suggestions, dan response. Asking itu bertanya, giving memberi, gitu ya. Asking suggestion berarti bertanya saran. Misalnya apa? What should I do for her? Apa yang seharusnya saya lakukan? To giving suggestion, memberikan saran ya, you should buy this car. Ya, Anda seharusnya beli mobilnya, gitu ya. Responsnya, you are right. Anda benar, gitu ya. Lalu misalnya lagi yang lain, what do you think he should do for her? What do you think he should do for her? Apa yang Anda rasa atau Anda pikirkan yang dia lakukan? Apa yang menurut Anda harus dia lakukan? Nah, untuk perempuannya, do for her. Oh, he should give more attention to her. Dia seharusnya memberikan perhatian lebih. Ya. Lalu katanya responnya, I agree with you. Saya setuju. Gitu ya. Nah, ini ada di buku teman-teman ya. Jadi dipahami lagi sampai yang bawah misalnya nih. Any idea? Ada saran? Nah, how about buying books? Oh, that's good idea. Gitu ya. Atau let's take rest. Mari istirahat. Nah, I don't think it's a good idea. Saya rasa ini bukan ide bagus. Gitu ya. Jadi ini tentang suggestion teman-teman. Ya, let's see here. Nah, ini juga ada di dalam buku kita ya. Ini polanya teman-teman. Subject plus should not gitu ya, sama verb sama adverb. Contohnya misalnya nih example. You should not buy this car. You should not buy this car. Gitu ya. Ikuti pola-pola di sini. Kan ada ya. Lalu interrogatif. Kalau ini kan negatif ya, pakai not, should not, shouldn't. Nah, kalau yang interrogatif bertanya, should-nya depan. Should subject verb. Should she come to the party? Ya. Harusnya dia datang ke party ya gitu ya. Lalu yang ini positifnya. Subject, ought to, verb sama objek. Misalnya gimana? You ought to a picnic. Ought to sama juga model teman-teman ya. Tadi tidak tertulis di tanahnya, tapi itu bukan main ya, kan yang main yang tadi. Oke, sama-sama yang bawah juga seperti itu. Nah ini, why not? Nah ini why not? Why not why not take a sleep? Nah kayak atau why not drink a glass of juice? Kenapa enggak tidur atau istirahat? Kenapa enggak minum jus? So why don't? Ya. Nah, contohnya gimana? Why don't we read a book?
Kenapa nggak baca buku, gitu ya? Why don't you take an English course? Kenapa nggak kursus bahasa Inggris, gitu ya? Lalu, how about juga, bagaimana dengan how about fishing? Bagaimana kalau mancing, gitu ya? Lalu, what about? How about sama what about sama teman-teman. What about fishing? Bagaimana kalau fishing mancing? Oke, gitu ya teman-teman. Nah, ini nih. Yang terakhir, let's ya. Let's take a rest. Let's have lunch. Mari kita istirahat. Mari makan siang, lunch. Atau could ya, could. We could go to Bromo. Nah, kalau tadi kan can jadi could ya. We could go to Bromo. Kita bisa pergi. You could give. Nah, Anda bisa memberikan some idea, beberapa ide. Atau some food, beberapa makanan gitu ya. Nah, teman-teman ada latihan-latihan soal teman-teman di akhir unit tuh biasanya ada yang perlu diisi. Entah itu pilihan ganda, entah itu esai diisi. Nanti di akhir sesi memang bukunya itu harus dikumpulin ya ke Mahat ya. Nah, ini contohnya nih. Let's practice the formula above exercise 3 ya. You should. Nah, teman-teman hanya melanjutkan saja. You should apa kira-kira? Dirangkai aja. You should go titik-titik, misalnya you should have titik-titik gitu ya. Jadi ini bebas ya. Yang penting dia kalimat positif karena tidak ada pertanyaan di belakangnya. Nah, gitu ya. Sama yang nomor 2 juga you shouldn't. Anda seharusnya tidak. Misalnya you shouldn't stay up late. Anda seharusnya tidak begadang. Nah, gitu ya. You shouldn't smoke. Anda seharusnya tidak merokok gitu ya. Nah, yang ketiga ini dia bertanya teman-teman. Should I go to school? Apakah seharusnya saya pergi sekolah? Nah, gitu ya. Should I go? Should I join? Should I have? Gitu ya. Yang intinya, apakah seharusnya apa? Nah, terserah tuh teman-teman kalimatnya ya. Well, nah ini dia. Responsnya ya. Those are some expression to suggest something and how respond them. Itu semua adalah untuk mengekspresikan, suggest, saran gitu kan, atau merespon. You may learn this expression to respond saja. Jadi Anda bisa belajar juga nih ekspresi dan suggestionnya. Nah ini nih. You right, thanks. Nah ini positive respon. Kalau Anda sepakat setuju, you right, thanks. Terima kasih. I agree with you, ya. Nah tapi kalau negatif, ya I'm not sure, sorry. Maaf. Nah, atau I disagree with you. Saya tidak setuju. Itu ya teman-teman. Kayak I think so, thanks, it's a good grade, ya yeah, it sounds great, it's a good idea. Nah kalau yang negatifnya, I don't think it's a good idea. Saya rasa ini bukan ide bagus. No, I don't like it. Saya nggak suka. I prefer to get another. Saya pilih yang lain. Nah, I don't think so. Gitu ya. Ya, ini dia. Teman-teman punya homework, teman-teman. Homeworknya apa, Mister? Nah, teman-teman memilih satu conversation yang di buku teman-teman yang udah di print ya. Pilih entah itu yang main sama yang kakek-kakek atau si anak muda sama si perempuan ini gitu ya. Untuk dijadikan latihan dialog, teman-teman. Choose one dialogue and practice it recorded by video. Jadi, teman pilih satu dialog ini lalu nanti jadikan buat latihan. Siapa lawan bicaranya, Mister? Siapapun boleh. Gitu ya. Direkam dan langsung dikirim ke saya, teman-teman. Gitu ya. Yang penting kameranya landscape, terusnya terlihat apa orangnya dan suaranya jelas gitu ya. Cahayanya juga sebisa mungkin terang jadi biar kelihatan. Well, teman-teman, any questions so far? Ya, make sure to get a screenshot at the end of the lesson, kamera landscape ya. Nah, pastikan japri ke saya sebelum kita hendalahkan. Any question? Ada pertanyaan? Cukup, Mister. Okay, good. So you know how to do it, right? Sudah tahu ya. Jadi you've got a homework. Teman-teman ada tugas yang tugasnya itu melatih komunikasi atau speaking. Is it easy or hard? Mudah atau sulit? Easy or very easy? Salah pertanyaan. Mudah atau mudah kalau belajar. Kenapa? Mudah kalau belajar, kalau nggak belajar nggak mudah. Nah, itu dia. I like it ya. Mudah kalau dipraktekkan ya.
Kalau nggak diperhatikan ya nggak mudah-mudah ya, karena nggak kelar-kelar. Well, teman-teman, kita screenshot dulu, boleh? Tampilan hormat di open kamera, lalu kita screenshot. Oke, kita hitung sampai 5. One, Mr. Untung, Miss Warsini, Miss Epon, boleh di open kameranya. 1, 2, Mana sih kamera gua? saya mencari print. Oke. 1, 2, 3, Mencari kamera mana sih? 4. Sudah dapat belum? Nggak ngerti kameranya mana sih? Belum. Ini nggak ada tuh. Have you got it? Saya cari. Kamera kayak gini mah. Ini agak Kameranya LV. Dapat ya, teman-teman? Pet. Oke, Den. Well, kita sempurnakan malam yang cerah ini